Ақтөбе облысында 3 бала суға батып кетті. Қайғылы оқиға Ырғыз ауданына қарасты Ақши ауылында болған. Олар ата-аналарының қарауынсыз өзенге шомылған. Жергілікті төтенше жағдайлар департаментінің хабарлауынша, қайтыс болғандардың екеуі 4 жаста болса, біреуі 5-те дейді. Оның бірі суға шомылмақшы болып шешім қабылдап, суға секіріп, суға бата бастаған көріп, екі досы көмектеспекші болған. 4-ші бала оқиғаны көрген ауылға тез арада жөнелтіп көмек сұрамақшы болған. Алайда ауыл тұрғыны келген оқиғаға кеш болып, балаларға қол ұшын бере алмады.